Testimony kan sei masangin, APP chu hile, Pathen koma hung kilhan masang e, tao te. Pakai, tuni na anga ka ding tai. Ka nam pumpi hung kondoh na le ka hung kile kit na diu Pakai hatchungnung nangma nahi. Na cha keima tuni lai, nei dinsah. Seilou ding kati hin Pakai. Na lhachanu toh kimuto a kona nangma lai ding thei dinga nangma nei phalpi ta, na min loupi ka thangvah sang ta. Pakai, ka gam leiset, in le lou. Nei le gou tampi hung dalha ta jongleng. Tuni na o, na ngailutna lai nei kouna mun, ka jah thei na min loupi ka thangvah Pakai. Keima loupina ding le, keima hoithona dinga hung dingdoh ka hipon. Nangma na phonna mun laiya na sei banga. Na thutep a guilhunna. Ei tahsan ho chunga keiman ka suhmul pho lou ding ahi nati banga tuna. Hiche seiphong ding bou a hung ding ka hi bou Pakai nangma nei mangchan. Ka mihem lunggel a kisunlalna ho nangman nei lah mang pen tin. Hichanga hi hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina ka thum hi. Amen. Ijah thei nauva mo. Lakhan a kigel le, mi lah a hung ding khalou kahin, hijongle, evangelist nu koma kha, nikhat nia chu, irai ni chu ta, kolkai aneh dinga hung thah le. Kija ta mo? Irai nia chu evangelist nu koma hi kolkai kahung thah hin, ama neh dinga hi. Aman jong kidang asah in. Alip, chutabang chu amu kha lou jeh chun. Akei jong hin, agarjam kahi jeh chun, in vel a hi, thingkeh ima um lou jeh chun, lim ding maimai a hi katu ahin. Chu katu le, akhu e tukum, khavela chu, kaga lei le, mal, chapang ho mal titi vang chu phan tin. Hiti bat bat hi phan. Hiche chu aman kidang asah in, kei jong kidang kasah in, kapen a pat a chutabang kolkai chu kamu kha lou hi. Chong chu Pathen a kon ahi ti chu kasei nom hin tin. Apipen a kasei nom pen chu ahile. Kei hi kakho tahtah ahile. Khulang Maphou dam lang Saichang ahin. Hiche area khu, kahung garjam u. Langa Lamka lang kahung lhun jou ahin. In le lou pute koma kivel in kajinu hile Lamka ho ahin. Pute kom kahin vel in ahile, pute a kon in chun in khulang chi Tuithagal lang Songtuphai ti nau, TC neh vang an so ji nau, in neocha cha kisahna chu ahin. Lai chu khat, lai mun a chu in khat kachang in ka um han in kaloinu toh hin. Hichun ka um lang kahung lhun jou hin, themkhat hung nunglah jep tari leng. Saichang hung kihal, masang Bungjang hung kihal, Saichang le Bungjang chu thakhat tabang hin, khu chu naicha cha hin. Chea hung kihal laitah hin, Meitei te hung kon tauvin ahile. Diulah leng kiti Vaiphei khu khat ahin hal tauvin, hiche nikho hin. Kei jong hi kadip achah thovin. Tu gal a hin phaten pang katin, kahinkho hi bei tale. Ti chu kei lunggimna hi. Min ihetphih pha lou a, min ihetphih lou a chu kachuti lunggim. Thi kha leng kalhagao hi asoh chan nara o ti hi kalungboi ahi kei hi. Miho chu hangna ve tau ahilou, lamkhat langa chu tahsa lama chu kisonna ahilou le, thalchang meilou ninja chu hansanna nei nauvin ti, kei chu kalhagao hinkho ding bou chu kaboipi ta, kalunggim. Chulai tah ang chu, chulai mun thuphonna hi kija ro lou lai kei lang, keiho langa chu na. Min ajah le hin ti, kei hi kajah mong mong lou lai. An kim ajah le chun kihangsan ding dan hi. An kija ro lou. Hiche hi ipi hung ti tam ti le, Diulah leng ahin hal uva hi, khulang Arambai ho, chi Jairapoh lang langa ho hung u hin. Ai, mi asi asi ana hung kikai u. Hiche hi mike hung kipoh loi, in hal ding loi, thal choi loi, hita chu bang se so. Diulah leng te pumpi ahin kap poh tauve. Hiche hi keiho jong kaga lhai ro u le. Kakhosung uva pat a kagal poh le. Hita chu amaho jong hin khosung chu ahin hal tau. Ahung lhun masang uva hi, Diulah leng te hin pumpi khat vei hi alha man u hin. Chua chu gari khat chu tal deh a alhau. Asunga chu mi jam khat chu tou a thi hile kilom in. Chomkhat pi khu ngai in. Kavet u le chomkhat jouvin ahung kitol lut uvin. Hita chu thal ahin kap ahin lhau. Hiti chun aum uvin ahile. Ani lha, hiche husa in chun keiho lhanga kakinaina, keiho khu toh Meitei ho kakinaina chu anai a, naicha cha hin. Veng khat tabang, Lamka sung lai headquarter veng ahile, hitia naicha cha cheng mat tabang kihiuvin. Amaho hung kitil tauvin ahile, hiche Maphou Dam area nuisuh khu, Itham, Marangpen, Tumukhong, ahung kitil doh uvin, ahung kon tauvin. Amaho hi, nahet diu hin, langa ULF ho, ULF Meitei ho, thinimi lamkai pa umna mun, hiche, ipi ti sei da ham. MLA khat, Sanayai ti pau khu, ama lamkaina khu hin. Thinimi jong chu chah kheh tauvin. Ahung kon uvin ahile, Bungjang an hal tauvin ahile. Hichun Saichang jong chu, Saichang a dinga chu meilou ho, meithil ho tamtah kisatup ahin. Hiche huhna dinga kakoi u hin, Bungjang ten hung tauvo, hung kithopi uva hung hal tauve ti phat un ka. Hiti chun kakhote u kacheh lah lah tan. Bu kaneh lai tau hin. Eijong ilunggim. Kalunggimna chu, kalhagao hinkho hi ipi ti da um ti hiche pou hi kabuipi ahi ta kei hin. Miho chu het phat lou. Itile, hoila kithep doh thei in, kithira kha tete ram ti tabang a hi kahinkho kalunggim ahi. Bu hi neh kit a kaneh. Ajing la chun gal kijam ding, gamla, in na la, phatea la kiche man lou ding, gamla a che kit ding, igil hung kil ding ti chu kakihet na. Bu chu neh ta kaneh, adang ho hi, upa nao lhang phat phat toh, gollhang ho hi masao ta, thal kichoi uva, bu jong neh man lou hi la lhai u ta chu. Kei chu kilap thei sa na chu, kahinkho, kalhagao hinkho ding gel na jal la chu bu neh ta kaneh. Hita chu, kai khat le, ipi hung ti tam ti le, khosung uva upa nao haosa ho hin. Nang toh, themkhat aphal dom nang toh, ahan ni le thum hi khosunga na um diu, pumpi na ngal dan diu, achuti lou le, Jaidapoh langa pat a khu, amon attack hung thei ahi jeh hin, reinforcement hung thei hin, na ngal diu ahi atin. Hiche chu kei jong, hinge, hinge chu chu, aphai, aphai kati, kachepah kit na langkhat na chu. Gal kona chu kalut lou vang chun. Kakhote ho lut tauvin ahile. Hiche nilhah thilsoh chu, sei ta, themkhat hung min phah jep le, hung sot. Hung sot, hung sot mai thei hin, minute 10 ho tabang hung sei ing katin. Athupi a kalut lou. Ajeh chu kitilkhouna dinga na, kasei. Thupi ho sanga hiche mi atahsan lou ho jong, alungthim hung kikhelna thei khat le ta kahin sei hin. Tulai hi, a wave achom ben, ahat chom in, jemiap dai kidemna hi. Imakho diu hi, ipi hung soh diu vang chu akisei thei pon. Hijeh hi, atahsan ho jong kalse bena nei thei ni vang kahin sei kagot hin tin. Kino thim in hung sei ing katin. Kati phat lam in, evangelist nu le, evangelist teni le, Doctor Hegin ahung dindoh ding hi ngalal um jin, hichu kei hung kino thim ing katin. Hiche itham kabulhu ni jan uva hi ipi ti tam ti le. Thal jong chu, thinimi hong chu ajaona, automatic 10 ham khat, gup ham sagi ham khat ahin. Khun ni a kati hop khat in Laikhong lang ahal u, langkhat na hi itham lang kahal u. Group ni kakiso u hin. Hiche itham kahal nilhah uva chapang ho hin. Ata chu jan ei ja chu tu, hiche ahung kipat til te ja chu drone jong umlou lai ma chang kivetuh lou. Ata chu abang kalou hoilai a um ham kihelou kimo nolut jing a. Chapang ho chu atha thanom thei u na. Kapahcha uvin asei u le ahung lhun uva, gal ahung kile uva asei uva chu chapang ho kona kaja chu ti ahin. Keiho kalut uvin chu thal amaho Meitei ho chu phukri deite hin phukri pong dunga hon abeh jiu dan ham mo hi. Cha thi ta a um jiuva hi, rang a um jiuva hi, hoilang a pin a hoilang koi ham ti kihe thei talou. Achapang ho hin, kakho chapang ho hin. Keiho kei bou ve ning kap hih uvin ti le. Ta chu an kap jiu le, achalpang hiu loi, ajah nui hiu loi, ta chu um ji dan hi. Pathen aven momo hin, chuni lhah u. Langkhat na sei a le, automatic jao louva, chi cartridge ho dot dot na, in hal a kicha kia, amano toh, akap toh, in hal kitho chu mo umlou hin. Amasapen a automatic a no ding, abana in kihal hin. Keiho khu chapang ho chu ta chu in hal toh akop uva, alom lom a leng uva, thanop husa na peng jiu. Thei kha chu, kakhosung uva ahan hon asei chu ipi ham ti le, taona man uva, nan lhun u pat le, Meitei ahan, galmite, numei chapang ahan um a le, nakaidoh diu pam langa, in nahal diu, nahal diu. Sum le pai jong nalah lou diu, sana dangka jong nalah lou diu ti chu, chapang ho vailhah nau ahan hon. Chuchu Pathen loupina khat ahin, Pathen ikitah nau. Ipi bola Pathen in nam lhan tai kou ham ti chong chu aphotchena khat ahin. Chapang hon aseina chu in kachot hong u le, Meitei ho chu achagop nau, chajang ho, hi ho, sana ho, dimset set um jin chu chu kahal tha uve tin, sum jong tamtah tah kamu uve tin. Hichu chu hal, nalah lou diu ahi ti chu chapang hon akisipsah kei u hin. Kei jong chu iti chu khat le, Arambai ho hin reinforcement na hung kikai uvin. Iti tadem ti kei jong kadip achai. Kapun kaumna mun a hin. Thalgin chu kangai le pumpi ho choh lah lah jing in. Hiti chu hinkho kaman uvin kahung ajing hin. Ni khat vang chu kahinkho kachan uvin na. Pathen lungset in. Chinlha chu ban ama chu pa ho Khongsai nahet diu hin. Ilah vang a loinu ahung Meitei kamu jep in. Hijeh chun ama chu thi hih le vang chun nam tamtah kakisuhkhah diu vang in. Kaman no diu, Assam Rifle, AR ho jong dimset, police ho jong dimset, athenimi ho dimset ahin. Aleikom langa, bazar langa chu. Bazar sung chu kaphah jep lou. Akhu chu in 40 ho bep, 50 ho bep chu kahal doh uvin. Chi kopa ho, kakhuteu, ama hung kisuhkhah phat na chu kan beh u le. Cha chu kahung sochat hamham u hin. Chuchun Molham lang Hungdung, Ukhrul district lang Hungdung lang pan a ta kan vel kit u hin. Kan thei ta. Ahan ho chu lungset aumin alal thei lheh uvin. Hi so so jong umin, pohnat nat jong umin. Hiche hinkho chu, hiche chu kan man in, kahung galjam uvin ahile. Kanu kapa te Kangpokpi a kan dalha den tan, amon asei chu boi, mi upa hijongle chun. Nacha ding gel in nang, naji ding gel in nang. Dammo veise kasei thei lou, hospital neina, hospital hoina, ijat mi tamna, napute kom vel tan Lamka lang tin. Chuchu kei jong kanop kadan. He nu he pa, nache che nache khom lou, i umna i um khom u te kati. Boi ti chun gel hen, kasei hi ngai hen in. Ngan che hen in nang langa chun ga um hen tan tin. Lamka lang kahung lhung uvin, hiti chu in kum khat ri chu kapute kom kan vel uvin. Pute lungsetna jal in, hiti chun hinkho kam aning kum in, chulai kaseina pen relief camp Songtophai a chun. TC neh vang an su ji nau, in neocha cha kisahna chu ahin. Houbung, Presbyterian houbung asahna pen chu ahin. Kahung um tauvin ahile. Kei hi kathang hung tom ta chu, lang kahung lhun a hi, kahinkho man chu kagel le. Kathang hung tom. Ipi bola chi gal lai ta chu, an chi kicha dot dot ham. Ta hi, pan kalah ding. Gal ahung um a le kalen lut le le, in le lou gam leiset chu, chuja lai lai kichan ta tia, kathang hung tom kei. Ipi hung ti tam ta, UTV training hung kibol lei tai ti. A katha nom. Min kan chipi lut, kahung jao ta. Training kan chai. Kahung doh a hi, frontline a ka um tau chomkhat. Ka um jongle, ka um vang uva hi thal firing mong mong um talou. Ti ngah lal kei chu. Um mong mong talou. I hung ti le le ham chomkhat. I nam sung chu nahet diu hin. In langa suti kahung doh na hile. 2024 ta Meitei te gil le hui kitho kum chu hin na. Hiche pung thum don, pung li don chu hin nilhah lang. Kahung tauvin in la hin ka um, kaloinu toh ka um hin. Nilhah lang hin, van ahung dil tan, phut lou helou hin. Van ahung dil chu gu themkhat, gu mal ahung phin in, huipi ahung kinun chai, kot jong kihong thei talou, window jong kihong thei lou, kot kikha dan a ta chu kium hin. Ipi hung ti tam tile, hui chu, chini tabang a kahinkho a hui hah chu kamu kha, kahet kha lou hin. Hui hung, huipi ahung chu, in ho chu, kanchi phei din chu, hiti chang chang hi pha hin. Hiche chu, chu ta hon nu chu nem deh deh jing na, thingphung a kit kala, thingbah hui na sia nem deh deh tabang khu hin. Hitia katuh. Kaloinu toh tuh, bang chu tuh jo le hung poh kei jo kha le hung chim khan deh ta, thing chu katuh na tau. Hello, hello. Hiti chun ka um uvin ahile, hui chu pum hat na hat, kot jong kihong doh thei lou, mi lhoh mang liuva khu hung hin hui hi. Keiho umna chu khonah lang ahi jeh chun hui hatna mun ahin. Pathen in jong aloupina eimusah ding a jong kagel in. Hiti hui hung hat chu katuh han, Pakai, tunia hi, Na loupina nei musah in lang. Nei sumu thou hih in. Na o ka ja ahin. Tuna hi ka vet lhah re hi. Ka patep ding ahi. In hin hui ha chu kihol um lou hite. Jo le hung leng mang jo kha le i phut kha ram ti tabang bouseh chu ka lunga um ahi tan. Ahung leng in ahile. Kino chala kan sei de hin. Hui chu hung leng ahile. Hiti chun chomkhat minute 10 jou hin ahung thip tan. Pam langa kot ka hon le ka in maite in ho chu ana sem doh tan ahile. Ka lung adong in, ka in lhangte in ka va le la, ka in maite in lhangte in chu ahung leng a in, ka in nuite in sena nei. Ka in maite in chu a in chalou. Kanchi phei rin a lhoh mang. Ka hol le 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 ka in nung lang pe van chu ken. Um dan hi ka in chung va leng a ka in nung lang a hung ka chu ran ahi. Chu ka in vial in thum hi asi in. Keiho in chu ka vet le vanra a khum kitung chu ta ka bo a ka dop le niam te re kila ro thei hi. Pathen vang hi hui mo mo nge tin chin ha chun ka ji toh maicham ka sin Pathen ka thangvah ahi ti chu ka sei nom hin tin. Ka sei nom a dim in jong le mipite kitilkhou ding dei jal a chu a kul a kan vel kha an thusei them jong ka hi pon, mi lah a ding doh kha ka hi pon, ka hi poi ti chu ka sei nom hin tin. Khat a cheina ring hung sei ka tin. Gal masang a hin 2024, 2021 kum hin phailei ka lho va hin ka nu ka pa toh, lou kom khat hi lei hi dip ding ka tiu le Meitei te toh hin ka kijao hin phailei jao chu pari khat hi ka lho. Kom khat hi ka dip vin ahi in ting sang a sang jap ding hin. Chu lei JCB a ka dip u. Hichi ka dip masang va hin thingphung ka phu vin ahile. Chi Meitei te ka koma te chun. Ibungo, sida lai lei ba si tha tha ne te ko. Togunu, togunu, loi chai pum chai chai re ne te. Ama chu kicha kia. Lai a khat na jiu, thingphung le na le ni le thum hi ki ha. Ka pa ni pi bol am ti le. Hichi lai mun a hi, Pakai nangman, thingphung sempa, ima jouse sempa nangma nahin, ka ji ka cha hichi lai a hung bung ding ho hin, ka insung mite Pakai, lhagao gilou, Satan thaneina ho kona nangman, hichi natoh phalou ho kona nangman nei venpin tin ta taona lhan doh jing ahin. Hichi thingphung ka phu koma taona man hana ka nu toh hin, taona ka man va ta chu thingphung ka phu hin. Meitei ho chu tija keu. Lai a katna mun a u hin thingphung len. Ajeh chu thingphung chu akiphu lou a le lou chu kisem thei lou ri a chu kom sung a hin, kom pong a hi ke a hin. Meitei ten a ho jiu hin. Chu atija keu vin hichen kan phu ta vin ahile. JCB a lei kan sun u. Kan sun u, akum mama chu ka lho pei pei kit u hin, chi lei sai la chu. Phailei a, tui ka lha lut u. June, July hung a hi gu ha ju a hung ju ta. Tui hung let ta. Chi Maphou dam, keiho lou chu Maphou dam, Varung a hung lung suh, khu hin, apong chu ka lho hin keiho chu. Meitei te toh, ka ti boundary hung ka lho nau chu. Meitei te ka kom chat va lho. Hichu Meitei te ahung ven. Houji, jing o, eina haiba se chumdro te. Ka sei na ngai lou ham, tua hi lho lha rei tai te. In lou vang chu, apam lang, Varung pam chu themcha khat. In hap thum ho tabang ha lan akai nei vang phailei langa vang chang akai lha pon. Aneo cha khat chu. Ka vuhna pen o. Kom tong sung in sang pen chu. In sang sang a sang luan chi in ho sang a. Lai pen vang chu. Alai a chu tui lut ta. Tui lut nin tin kang kang a hi lei hi chi ta chu. Varung pang a hi pu lha ka gut ta. Hicha hi ka pa hin pi bol tam ti le. Taona dil sua chi phailei a tui la chu bun chu ta hem me a. Hichi lei chu kikhan hi ta chu ta hi. Kikhan a kang kang a chi ta chu. Taona man tin Pakai nangman tuni nei jum su hi ben. Hichi milim doi sim thu ho masanga nangman nei jum su hin Pakai. Ta hi taona man. A tao jou jou a hi ipi hung ti tam te chi lei chu tang den ta chu. Tang in tin chi ta lou. Hiche phat na hi chomkhat jou a hi Meitei te chu hung u ta. Bunia ga chu amoi pung 9 pung 10 don khon bu ga ne ven chak tum ba hung bol te hung kile jou. Hung kile lang va hi hung u. Ish. Kei no na pa ma cha no khui ni. Ei na tha suk tha tha je de ne. Tori se te. Ka kito de re. Ipa na khoi gi lai, he na khoi gi lai se. Hena chadro eina haibadu chumdro kati. Ati jong ka kito ve. Ama kidang asa ven cha chu ka pa toh hin Pathen thu a ta chu kihou. Ama Pathen toh keiho Pathen ti chu kihou lim o. Kei hi bunia ka chi ta. Hiti chu hin ka sopite. Pathen hiche laiya ka lah doh nom chu, Pathen hi i tahsan a le, taona i man a i tahsan a le, 100% na kipeh lhah ding ti pen chu hi. Tahsanna vanga thuphon in laiya sei banga. Tahsanna vanga natong kahin. Tahsanna louva keiman na katong thei poi ti chu kapa kona mu thei ahi ti chu kahet, kasei nom hin tin. Lou kaneo lai uva lou kan lho ji vang chu si lah hong jungle cutting a khat dan ji kapa chu. Akicha, anuisat nau chu ahipon. Pathen a, akibulphuna tahsan jal a chu kichatna neilou ahi ti chu. Hichan chung sei, thusei them kahipon. Tamtah um in ka testimony hi tama tam hijongle. Gari accident a kahuhdoh ho na, hiche tamtah um sei da tang katin, phat hung sao tan tin, nidang le phat hung mu uva le sei tau tin. Hichan chun hung sei tang, oh, kati. Kipa thuseina chu neo lai lang thu jao phat na chu kan sei hi. Apha thotho in hijongle. Pathen in avenna ho thu pa joh chu kingainom jo ahin na. Neo lai thu ipa te ho toh ti lang chu. Lai sei dinga hi kiphal jep lou dan ahi. Ti chu.